talk about. What you mean? That alone, brother. How you get it that? How? Get it that, man. Oh, rascal, mi and mi food and you want chicken? You like chicken? Give me chicken. Call him closer. Give me chicken. Yeah. Ask if he not come fi, you know. Ask if he not, he have to come fi chicken, can smell it, and it a draw him nose attention, and it a come closer and closer, and once it comes out of him nose, ask if he not gonna come fi him. And when you see him come closer, you chop your girl. When he has him lift on his head, so you grab him. Gone with him. Man a teach you in thief, dog. Spank TV. One Spank TV. Yes, man. No other TV, man. Boy, dem gonna put cow blood inna mi soup. We fuck with God and the house, you know. Watch out, watch out inna mi soup. How that, dog? Cow blood. This man a damn cow blood. Mama. Imagine, imagine, the man a damn cow blood. Where one a Russian? Cow blood. The man a wanna fuck with. The man a nyam cow blood, man. You see? Bloodclaat, the man a nyam cow blood. Cow nyam cow blood up. The amount of pussy this going on. All the man dem say, yo. No, man. No, man. Bloodclaat, but mi nah suck pussy and make all come freak out and come to bloodclaat. No, no, stop it, stop it. No. Okay, no, no, man. Where that shit from, man? Bro, man. You don't drink that soup, man. Cow blood. Cow blood soup. Brother, then every day, no, that soup, my bad man. Cow blood soup. But you tell us, bro, man, bro, man, bro, man, you see one thing. You see you don't nyam pussy, so the bloodclaat, you know, going on pussy and that not say, brother, cow, a animal, and like say a man and a woman. A still pussy going on. No, sir. But no nyamming pussy nah go on, brother. What you mean? No. Bloodclaat, you a fool. Hey, boy, Russian, move your bloodclaat and no, not a bloodclaat. But how we did? You idiot, man. No, no, pussy, brother. Not an animal, sir. Not a human being in there, dog. It's a human. It's just an animal thing. It's an animal. So how you nyam? I will have you nyam. Well, let me see it. Let me see it. Brother, you roast the fucking seed. Oh! You roast the seed. Guess what you do it? You let me roast hog seed. But then you hog seed, you. Scrape off the seed when you roast it. Scrape off it. Throw salt pon it and yam. Skinny and scrape off it and salt pon it. Yam, you just scrape. Put in a fire, roast him. Scrape him and throw salt pon him and bust him and yam. That's all. Man, I can't never get nice and fuck with. It don't really matter how much pussy it come out. You never, you never, you never soup. Hmm? You never drink that soup yet? So yeah, good question. You ever drink that soup yet, Russian? The cow body soup. You know say when dem man dem buy come give mi and mi know. And you see time mi find out say, but wait. Listen up, listen up, man. You say mi get to find out say, but wait, a cow body, you know, a cow cod, a cow body, you know. And mi say, bloodclaat. Stop drinking, stop drinking. So, mi dash it all like body. No, I like, you know. Yeah, yeah, wah gwaan, yeah, wah gwaan, yeah, wah gwaan, yeah, wah gwaan. Yo, and the boy, right, I think it's soup, everything the boy like. The boy like soup, yeah. No, man, you better mi nuh see it. Stop it, eyes. You better mi nuh see it. I mean, you better nuh see it. Yeah, mad man. You see this killing. Yo. Yo, brother, when first time mi taste the soup, I say, "Bumboclaat, this soup bad, yo, fuck." Wait, no. What you know about? What you know about? Fucking soup. Make up your mind and drink the soup. Nah, man. Nah, man, that's a meat, man. That's how it's meat. That's how we spend some money, go so far. Weh yuh see I do to yuh soup? That's a body and drink the soup. No. Drink the whole bloodclaat soup. No. You have to drink the whole of the soup. You can't have none, brother. So, yeah, mi ask yuh. Russian. Yeah, bad man. Russian. Yeah, bad man. Weh day when Sharp Man deh pon work? A wah dem seh gwaan wid Sharp Man? You know seh though, the man deh a work though. Let me tell you exactly what go on. Yeah. We deh a work and reach 12 o'clock now. And we decide seh we a go buy some soup. And a man jump up and seh, "Yeah, man, you want soup too, you see mi?" 'Cause inna intention, it was food him did want, but through we a buy soup, him seh him want soup. You see mi? So we come seh, boom, so and buy some soup. And then the soup come up now. When the soup reach, a man rush towards the bag and grab him soup and start drink him soup. And a drink him soup so good, you know. All of a sudden, a man look pon him and a seh, "A cow cod nuh drink, you know. A cow cod nuh drink, you know." And the man wonder what the man a talk about. Then the man go explain out and seh, "A cow body we drinking." Then the man look pon the soup good. And nuh bother eat nothing more. The man start seh him head a hot him. The man start feel pain all over him body. The man stop drink the soup and put down the soup. and tell di man dem seh, yo, him get migraine headache. Yeah, yeah. And wi deh deh, deh deh, deh deh, deh deh. Yeah. Di man a tell mi seh, yo, my head, yuh nuh want no more soup, mi haffi go drink di soup. So mi tek di soup from him. But mi never drink, mi never eat di cow body though. And dash weh di whole a di body. Mi dash it and drink di soup. Yuh see mi? Watch out, man. Boy, inna di soup. So from yuh People, people, yuh walk one, man. Yuh get all di nourishment. I say, no, no, no. Yeah, man. I check him back pon di work, yeah, man. Yeah, man, I eat, man.